Kopi pone alam ai pini a-ride abang ke ekdom ko-an ke vang kachepaduk pen lapuson si phorong lo. Welcome to Dongkamukam. Non kachedam lo, lalo karlu nang yo kachedam hore. Guys, ko-an chepaduk chepalak pen adim nanglelo. Woohoo! Jo, avelo cham lap lo. Ten man serang ai, ten, ten serang ai. भाई, इतना dangerous road देखो, भाई, भाई, भाई. Keng up ta nangchehek dun dak lang yo. A level la kaita ekdom. Oi, chasi lang. Oi, chasi lang. Oi, chasi lang. Full kali de, mane la jang athai avelo pute hai. Hala, la-an de choklo. To hello guys and kardom namaste, welcome back to my YouTube channel, K84 Rider. तो आज का वीडियो शुरुआत लांगसुली से हुआ है, जो कि यहाँ में मेन रोड में। तो आज हम लोग जाने वाला है वेस्ट कार्बी आंगलोंग हमरेन थाई अपसेर वाटरफॉल देखने, और नाइट भी वहाँ पे स्टे करेंगे। और उधर देखो क्या क्या हो रहा है यहाँ में, वो लोग मतलब पेट्रोल फेंक रहा है, पेट्रोल फेंक रहा है। आने का टाइम वहाँ से पी के आया तो अभी फेंक रहा है ये लोग। Anke kedam ta kedam cheng lang West Karbi Anglong Hamren lapen Thai Apsir waterfall ta kedam cheng lang. Lasi chethan pon ma, chingki pon ma, video kecheng pen ijut nang langdun iknon. La episode 1 lo, episode 2 ta klangpo. Episode 3. Episode 3. Alam e ding oi mati. Jongsi hadak 5G net do pute hadak ma edit klak klak pa upload chokpo. Lasi nanglitum aphan prapjin pen laso video kelang abang hedi episode 1 along jongsi kanghon nangpidun lo pute episode 2, episode 3 ta. Oh, lang palang mepik pikpo. Lang mepik pikpo. To lampong ipin pen direct pali thornang lapen hadak Vothatlangso Prem bhai ta nangdun hadak pen. Mama tong hadak pen dun chini dalo. Lasi dam, da, chalo, chalo. Oi, gari start kar jaldi. ए, गाड़ी start कर। Pini first time lo kedam ita, Thai Apsir lapen Hamren. Thai Apsir aphan ta rili le hedi, methang West Karbi Anglong a place mukha langdam nangji mati. Lalo. Di lapen West Karbi Anglong a view lang mepik pik an. Lasi nanglitum aphan paklang pon aphan lasi battery sitame asap o save nangji. Lalo. Tangte non direct Borlangpher chetong ang. Dei ha. अभी पता चलेगा ना गाइस कि रुकाएगा कि नहीं। नहीं रुकाने से तो अच्छा है, हम लोग पूरा बेस्ट नहीं है। Direct. Direct. Ini kan nang lo sita bat. So guys, Bormei पहुंच गया, तो यहाँ से थोड़ा स्पीड करके जाएंगे। Bormei nangle laso hadak pen kedam abang pachat chenang guys. Alam e Vothatlangso pen Prem ta nangdun ni. भाई, मेरा बाइक को देखो ना, धुआं निकल रहा है कहाँ से, very dangerous. तो यहाँ पे एक सुंदर सा लोकेशन में रुका है हम लोग, ये लोग फोटो के लिए, for one pic. झूठ बोलने वाला आदमी। Good boy. Good boy. चल झूठा। Nangkarlo ilutpo guys. Ledapo Baithalangso ane. Baithalangso ta damde pin nani ke. Dongkamukam mane damlo mati. Ya. Dongkamukam dunlo mane. Dongkamukam hai? Oh. Ode alam mere mai bi dim hai? Oh. Damlo phe na. Ada apa ini ta duibar damlo. Non abang ke ho Hamren an pali policy. First time ko. Non tovar akimi monai ma tovar abang. Chinine hoi hoi detlo yo. Manghu hoilo. Sitene detlo ali pasu. Lapu nat ali me ibon pusi kupen ibang non ke, cheplang ple guys, aphi chiri chinangkoklo. Open ha, lapu pen direct dam, thor sante. Time waste avepin pen. Lapen oil ta loss lepin pen le rok ko. Non ke, lapen ame ma, non mai tovar cheplang se detlo lapu abang. Aphi chiri chinangkoklo. Anke ali ya henong ko direct ko Dongkamukam chetong pinang de. Oi, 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 oi. Ano, ano jok eli lo lagi. Ene ne 1 kilometer ne dolo one stick down detlo yo. Nani Kheroni nasi angko dam dam nangpo. Borchik lo, borchik hoise. Kheroni na pensi dam nangpo. Kevang kejui lo guys. Chinitum kedam ahut ke, Langlohong kedam ahut abang ke, nesi la-an tovar japonlo. Amat cheplarpledet. Non abang ke la JS abang nangjaponlo. Cheplarpledetlo. Pura return chevang thu nang yo, anak ke helo pen. Aphrang ke lapu tovar mesen pu jale, cheplai cheplai seta non ali kamonai lok mai di damji aphan chitur oi. Amatsi lapu pen vang kejui lo. Non anytime chepalos lo. Dongkamukam pali serara ka ho. Dongkamukam le te train aphan ta call nangkok dak pen. La mobile mount la helmet la GoPro logai para chepeng pen yo. Car atum ta, car atum ta lapusi vanglo, Delong he. Duita kepar nai. Bridge, bridge. Ei, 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 ei. Oi, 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 oi. Kachethap abang nangpaklem un vai ri de ka. De. Lang jang chok e nanglo lake. Nangthap ponte ila. Nangthap ponte ila la. Langlohong जाने का टाइम तो मैं ही स्कैम किया उन लोगों को। अभी आज ये JS scam कर दिया हम लोगों को। शॉर्टकट मारना था। शॉर्टकट मारने की कोशिश की, लॉन्ग कट हो गया। बात तो सही है। रास्ता खराब मिल गया। Mo pen vang ason le-et po lapu pen e. Seta shortcut mari yo ma pu tovar akimi monai amat. Tovar khatam de. Amat loss. Time ta waste la, yang seta loss la. One stick dam-etlo yo, full pen e, one stick. Atum ta anot ta dui bar lo kejo. Ali keme onglo. Mane pader de pin pen Dongka le pale pina. Non sinti dam bom la. On speed breaker ajoine pen nimi ekdom angton mane whole body so lap, gari ta halat kharap lap pen Dongkamukam nanglelo guys. Ingjal chor chor de. Asa bola ka ahir piche di tiba di ingjal chor chor de. Ye helmet cukup check de, an charo de ti mati. Dang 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 pulo. Non Prem anda kole lo, non dak pen pini choponpo si damlo. Kematha lo dak pen pini choponpo direct inke direct Hamren pale tharpo. Dak damlo, ana beda lo netum non. Direct, direct hadak lo. Ante Dongkamukam pen bang nangbar, nangbar-et pen. Lapu natsi dambomlo, lapu anta first time lo de kevang he. Lapu anta first time lo kevang. Hadak bang ke an chupang ke dalo hala mai hadak avedet po. Elong di. Kaprek kaprek adim dam dalo hala mai keder da keder lo. Bang ta tovar da hala pu dam peng hala ta time waste lo. Lasi dak bang ta an chupang ke dalo. Direct hadak. First time lo lapu nat kevang lo. Ladak an kevang ta first time lo hopo an. Ui, long angsong si tovar kamonai apot he. Anta ne le rong tovar si tino mane lake bus kachehela ta tovar mane main road tinte detlo ne ke la he. Langai anta yo inglong along si monit atum hem chiki ma aber ta, oh bhai rong kethe he. Kelang he mane oh la Itanagar pen same to same lo dikha. Ali lapen hem kedo anta he. Tala ta main road la, lason lo. Bus ta lalo chi-eng do. Seta he ali ke ka. Ke son arlok lo ka hem dolo ko. Hem side dolo kove bagan ta thepi. Lang me so kali guys. Langmepik, langmepik. First time lo bang amatsi hedi, view bang si langme ret ret ja, ret ja. Welcome to Baithalangso. Guys, पहुंच गए हैं बैठालंगसो। तो एक मेरा दोस्त petrol pump में है बोला, और ये है ना पेट्रोल पंप भी है यहीं पे है। तो वो कहाँ है? वो लगा यहाँ। प्रेम, अपना प्रेम नुब्रा भी। इतना देर आने के बाद हम लोग पहुँच गया है, Baithalangso, Baithalangso town. Non Prem bhai ta ho lage, Prem bhai ta ho lage, la Prem bhai dak sini hang ko la. अभी यहाँ से खाना खा के चलते हैं ना, तो यहाँ का खाना कैसा होगा, टेस्टी होगा कि नहीं? अभी अनबॉक्सिंग करेगा। अभी अनबॉक्सिंग करेगा। कौन से खाता है? भाई, ये देखो, इधर देखो ना, खबर कैसा है? बढ़िया? बढ़िया। ये हैंडसम बॉय है, kapila Justin Bieber like. Justin Bieber like. Justin Bieber like. ये है Justin Bieber life. तो खाना खा के जाएंगे यहाँ से सीधे हमरे। Oh, border, border adung nangkok le. Ladak pensi an hai ta choponlo, anke non an chotanglo. To, kopilo, ladak pen ko-an 69. Ladak Vothatlangso pen direct ho Thayap Sir an ke 69 kilometer dolang pusita. Koson ne le-un ne ali ta heno. Lasi langponbompo. Le pale dap chaji aphan bor-ipo. Lapen jongsi un-e pulote. To lapu mo chethanponbom mang nang langbom. Dei. Chalo, chalo, chalo. Oh my God. उधर जाएगा ना, lapusi dai ma, lapu Thayap Sir tong dai ma lo, non ekdom confuse si lo. Lapu Thayap Sir ke helo lang jongsi ajo si le amrong bote nanglitum aphan mane video nangpaklang sitame borchi pointing si ko mati di. Lasi kamatha lok lo non lapusi dai ma si. Lasi no, अभी कहाँ जाना है? Thayap Sir जाएगा। अभी थायप सिर जाएगा? उधर है ना, इधर है। उन लोगों का पीछे चलते हैं, चलो। Ta Vothatlangso pen an hai sitame daksi choponlo, non ke Thayap Sir, direct Thayap Sir si palepo. Lam abang ke la pale dap chaji aphan. Helo lang apotsi damdelo pulo kamatha sita, sapo pachat chatpo. Lam abang ke video hai sitame nanglitum ta kelang sami mati di. Abi ke lapu heno ya. Hala Prem bhai nangjaponpo, kopupu ma ke. Lasi nanglangbom. Lapen penap along ta kaprek kaprek alangsun sitame nanglitum aphan nangpaklangpon tiji. Lasi episode 1, episode 2 doji, lasi la episode 1 along jongsi nanglitum kanghon nangpidunlo pute, ilitum un-an waterfall do-an ta explore dam lahai aphan bor-ipo. Da. Hamren ni dam-i pute lalo he, chehelatpo bus ta. Oh, lalo. Hamren dam-i pute. Kali, Hamren to Diphu kedam-i bus he. Lalo. Lalo ho. Oh. Oh, bhai sahab. Inglong si karlu lok ho. Mane main road tin kedetlo. De. Kola inglong si keper lok guys, lang ni, lang ni teka. La Haflong eta ma type di. Haflong plus Itanagar. Oh bhai. Inglong angsong si itum karlu loklo. Hamren an pale aphan. Hello, pik la. Lasi Thayap Sir along an pale ingting tu po pusi pu. Sita sapo pachat chalo pute, arni the. Sapo arni the hoi pen pale damsi ke melo. Lasi pachat chaji ta pachat ke pachat oi si mathalo sita tovar bang. Pachat pachat thun no sudah kaya. Ta penang ane bor-ilo pachat. Ne adim an ke sapo ta pangren delo. Direct Thayap Sir along chetong penang Hamren chetong ang. De. Ali ke nangtum ta theklonglo ke, lason lo ali ke main road lo anta la. Leke jang, tovar kachinine, jangthu le kachinine, ke loss chot kali guys, tovar kaheno choli yo neke. Ali Hamren ni bang ali. Kethe keding atum ta choi lo langledet ma lo ho. Main road si lapu rong atovar, rong atovar, rong atovar shot ali lo, ali le kibik. Lason ko ali le keheng lo. Atovar kibik chot kali ko. Hamren enter हो चुका है guys. Hamren nanglelo na. Finally पहुंच गया है Hamren town. Ladak statue along nanglelo, photo hai sita check-liklo. Lapen ani kopine dak pen ponpo ne shoot ta in Ingrak dak lo. हाँ, हाँ। क्या लेगा वो? ओए, शू का दुकान ढूंढना पड़ेगा, चलो। Oh, lapu-an at kevang, bike ta problem nangpilo, keng-op ta, oh, chehek planglo. Sonduk piklo. Khatarnak. Tovar ta pamo here chetene det lang. Hadak ta loss lo. Loss lok lo pini ke. Bar bar loss. Thai apsir kele iphan angbong titi manda lele lang. Oh. Kadang, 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 kadang. Gari ta chok chek chek lo. 5 hours later. Unan chepaduk chepalak pen, oh, pini ekdom un-e pinpin lo. Anta lele lang he. Yo, ladak la kecheng mang lo de, la kecheng mang lo. Angko dak pen ko-an lo kedam nanglang ko? 5 kilometer bak dolang ha? Oh. Apor non 4 o'clock lo. Hadak kachedam thi ke ajo po. Non la kechengsi lang ya. Yo ho, photo chiklik lok lok lo ya, non la Karbi ke. Mane direct hadak le pale pinang da. Ne duk dopik, ne duk dopik ano netum sop ta yo pini arni si gari vek le lasi. Angko yo plus angko tovar ta manghu lang, jangthu ta loss lang. Ere bi moi ta so lang, plus angko keng-op ta nangchehek dun dak lang yo. A level la kaita ekdom. Oi, chok si lang. Oi, chok si lang. कैसे कैसे लोग रहते हैं यार यहाँ पर। Theklong lok lo ne, mek pen theklong lo ne ni. La, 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 ta dule. Sandal avedet hadak pen nangpon de, hadak pen. Sandal si chithon nangpon nane. Hamren West Karbi Anglong. Oh, dak ano bo kejut. Tu bon ko Hamren area he ko. Welcome to Rongara Karbi Anglong, Ronghang Rongbong. Ronghang Rongbong. West Karbi Anglong Hamren. Anta damnang stop lang. Lele lang, lele lang. Hello pik, kali te hello pik. Lapu-an pen kevang ale ke mo anam paklang ke po. Eson mane lapu-an kevang pen ke pisi ke loss ma. Ba, pini tu ke ko pura adap 7:30 to mo ajo 8 to 9 alo netum camp mane tent house kachikim longpo ke. Pura 15, 16 hours tu ke pini tu gari lock si veklo. Oh, bhai sahab. Black set lo. इतना मेहनत के लिए एक लाइक तो बनता है। Guys, paduk pik pik lo sab ta jo. Right, right. Lasi comment, like lapen share bang teni iri na. Anta lele lang ya. Mon Langpi Resort alongsi sign pusi matha lo, hadak kele ke ajo 9 kalite 10 ansi le untu po. Laso tovar lo puthot chiri chinai ho. Non hadak ta lele lang ko yo. Oh, pachap chana kita ma. Choklo chingki mana par velo direct, oh, alangsun mang le chetong pina. चलो, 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 चलो। आज का राइड तो पूरा अनलकी है गाइस। इतनी देर के लॉस, लॉस। भाई, इतना डेंजरस रोड देखो। भाई, भाई, भाई। ओए, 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 भाई, भाई। यो, क्रैक, क्रैक हो रहा है। शायद ब्रेक शू खत्म हो गया शायद। चेंज करना पड़ेगा। ओ भाई, राम, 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 राम। ओ भाई। ओ, नदी भी पार करना है। हाँ? Jo guys, lalo. Itum pini ke loss le ke loss. Itum he pini he unlucky lo mane pini a ride ke. Arve nangjang dot, not ingbochok, keng-op heno dak, langra ke parna. Oh bhai, egal puta chen pocket nang heno dun lo. Kosto lo pini ke. Yo, tera ba mi kamat. Pura, oi, avelo bo medal bo ke klota. Khatam. Khatam, tera to khatam. पहुंचते ही बारिश भी देने लगी, गाइस। जाने का टाइम तो फंसेगा हम लोग, फंसेगा, फंसेगा ही फंसेगा। तो फाइनली हम लोग अभी पहुंच गया है लोकेशन पे। वाह, देखो, आई, इतना खतरनाक पानी। और ये वाइट भी नहीं, ब्लू भी नहीं, ये येलो, येलो है कलर, पानी का कलर। Ko-an chepaduk chepalak pen non bang nangle chitlo. Pini ke pura one day lo, mane adap 7:30 to mo an 8, 8 kali de 9 la-an lo kelepo hadak. Battery ta avelo. Lapen arve ta nang-yang dolo pini, kopai langno pini a-ride abang ke. Koson jani. Keng-op ta nang hidodun dak lo. Oh, lapu bai lang thi, oh, lapu bai lang thi, oh, koson jalo. Oi, konat itum ke dopo ke ke? 10 minute, 10 minute, 10, 10. Oi, 10, 10, 10. 10 kholo. Oi, 10 kholo. Battery ta avelo, guys, dak nangle pen arve nangthen dolo. Jo, avelo, cham lap lo. 10 man serak oi, 10, 10 serak oi. Oh bhai, kopi alo pini a-ride kopai kelangno lo. Oh bhai, khatarnak. Oh guys, oh ladak nangle pen arve nangjang dolo, non ta 10 arlo si dolo jo, pura cham lap lo. Anta cham lap po bhai, phir sita nanglitum aphan nangpaklang ponji kachepaduk ajoine dam-etlo JS numi hedi, aber dam-etlo neli, insang ong mat dak dokoklo. Nangpaklang po bisa si det na ho arlo ke, jo. Jo. Jo, pura khatam jo. Jo ne arlo si dolo. Jo, pura, hoi, hoi. Angton a cham lap lo. Ne pen choi angton sab cham lap lo. Drone ta anke dak si do lata, la waterproof la bang chang lo. Sita itu dolo sab kadokave ta cham lap lo. Oh, lasi anta un-an sitame nangpaklang ponpo la langsun lapen paklang ponpo he anta. La paklangdetlo pute non kachedam ta mathadetlo. Non kachedam ta gari kosonsi parluji ma lata mathalo. Alam ali heno an kevang hote arve jangje ma undetlo. Non bang ke kedam bang mathadetlo. Yo, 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 yo. Hoi, hoi! Disturb nunga angni chakudam. Kelang amen ma lo kya halat. Dekho, dekho. Non ya bel nang ampo, nanglitum aphan nangpaklang ampo. Ko-an arve kejang sitame kachepaduk lo, nanglitum aphan nangpaklang pon ipha. Tovar ta lang ayo. Oi, ko, koson lo dam ni ke? Koson lo tovar si? Oi, ko. Datang ke aber damnang, direct alangsun nangpaklangpo la. Guys, ko-an chepaduk chepalak pen adim nanglelo. Woohoo! Ye dekho. Aber ta step dolang yo, hop ke lang tero. Jo non ne lalo. Nangpaklang ponpo adung an pen. Oi, kiri dei. Oh bhai. Woo! आप लोगों को दिखाने के लिए इतना मेहनत किए हैं तो एक कमेंट तो बनता है गाइस, एक लाइक तो बनता है। Ko-an chepaduk nanglitum aphan nangpaklang pon ipha. Woohoo! Yeah. Guys, camera ta blur detlo ladak. Pini det mat. Camera ta blur detlo yo. Oh bhai. Tangte choklo guys. Danang angsong, danang chamang lo. Chepaduk biklo neli tu ta arjulong ne, arjulong le ne. Lapen alangsun koson ma pamen son pachini ik tha. Lapu-an kachepaduk lo. Nelitum. Yo ho. Hala, nida. Non kachedam lo, lalo karlu nai yo kachedam hore. Pura. An arve kejang sitame vang nang-ik pusi nanglitum aphan nangpaklang pon iphan ko-an bor-ilo. Lasi comments nangpi bang teng ni ritha. Jo neli non karlu ta siksak pikan lo. Jo. Oko meso nangbon olo ne han ke, ameso le kechek keso. Thengpi along do damat. Yo. Aya. Oh, meso nangchek ra lo ne han ko na pen ne. Chalo guys, angsong chetong pina. So guys, हम लोग waterfall भी देख लिया, देख लिया। Non ke alangsun sitame lang amelo wan ala ber an bai dam un-edetlo. Non jo ne han nanglang oi, pura halat kharap lo, non ne arji lang mi-o son bon, lo non ne arji lang mi-o son bon, lo non ne arji lang mi-o son bon. Kopi pone alamai pini a-ride abang ke ekdom ko-an ke vang kachepaduk pen lapuson si phorong lo. Ne matha ateng ke la Prem nangdundet apot bon jo. Alam la Nubra o, netum game pathu rapet. Amni lo mati. Ama Nubra o ya la game along he. Ne one tap, one tap up dak titi. मार साले का खोपड़ी तोड़, खोपड़ी तोड़ साले का। Amat support pensi non bang e. Koson det neli langdundet apot bon. Latum apirthe nat lo anta. Amat non bang arve jangdun ma kangsam iduk dolap lo. Non lasi episode 2 ke ladak si ington ikkokpo, chetong thunang episode 2 lo. Oh, di episode 1 ba. Ahi, cheteni dele. Cheteni dele. कैसे कैसे लोग रहते हैं यार यहाँ पर। साला तुमको पागल कुत्ते का गाड़ी उठा के ले जाएगा, बता रहे हैं हम। Cheteni dele. Episode 3. Episode 1 ke dak ington ikkokpo, episode 2 along chetong thunang kachingkoi lapen kaprek kaprek adim theklong ikpo. Lapen Dominar kachingkoi lapen inghan ketut ta lahai. Sok theklong apo. MT kadadak kadadak pada arjulongpo lapen ong. भाई साहब, कुछ ज्यादा नहीं हो गया ये? मतलब, कुछ भी। Ason do, de, chethan reng nelo mo theklongpo episode 2 along. Lasi ladak aphan tata bye bye pikang ang, ani ta avelo, netum camping ke nengve un-elo. Alam mang ya. Lasi mo langponbompo. Te choklo de ha pading reng nelo episode 2 along chetong pina. Bye bye.